NTP Trans juga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, kita coba hunting lagi ya di sini ya. Tempat biasa Kang Awong hunting di sini mulai agak ramai lagi dah, dan udah pada datang nih dari tim TCI, lagi pada nongkrong di Jembatan Manis. Kita coba pantau di sini, barangkali ada bis artis yang lewat sini ya, yang menuju Masjid Al-Jabar ya teman-teman ya. Oke, kita coba dipantau. Jangan lupa komen, subscribe-nya ya teman-teman ya. Kita gas aja ya, gas. Gas ulangnya. Gas. Gas entongnya. Gas lah. Gas. Dari kejauhan terpantau. Satu unit bis warna hijau nih teman-teman nih, menuju Masjid Al-Jabar di sore hari. Wih, NTP Trans teman-teman, menuju Masjid Al-Jabar. Tidak dinyalakan basurinya nih. Wow teman-teman, ada satu unit bis nih, udah nyala basurinya di kejauhan, asik nih. Wih, ada yang ngoyo juga, 2 unit motor tuh. Farhan dari Asrop ya, baru datang Farhan dari Asrop. Wis, salah gacor. Wih, mantap. Pantau lagi satu unit bis, kayaknya medium nih. Wah, tapi gacor nih teman-teman nih. Asrop juga ya kayaknya nih. Pujangga. Yap, Asrop medium menuju Masjid Al-Jabar. Dan arah ke sana tuh arah ke Masjid Al-Jabar, dan di sini nih. Nah, itu teman-teman masjidnya tuh. Mantap. Satu unit teman-teman. Udah nyala dari kejauhan. Alah. Bis apa gerangan? Allah, mana aja dari kita Nirwana. Allah, gacor. Terpantau bis warna hijau nih. Bis apa nih kawan-kawan nih? Waspanggah dari Pantian Jaya. Oh, di seberang ada juga satu unit Titian Nirwana. Wah, lumayan nih, ada basurinya, asik. Baru selesai pulang dari Masjid Al-Jabar teman-teman ya. Apa sih? RJP masuk ke Jabar. Satu unit bis warna biru nih. Wih, ada 2 unit ya teman-teman. Bis NTP Trans, Levante, NTP Trans juga. 2 unit menuju Masjid Al-Jabar nih teman-teman. Oh, gacor yang belakang. Mantap.
Nah teman, udah kedengeran basurinya, kayaknya dari bis pecah balap nih. Bukan pecah balap apa. Wih, alah, asik, katak balap. Terpantau. Moga Trans. Terpantau lagi nih. Satu unit bis apa nih teman-teman nih? Wis, ada ngoyot. Salah. Tidak dinyalakan teman-teman basurinya nih. Wis. Warga Baru Express. Terpantau. Satu unit bis pulang dari Masjid Al-Jabar. Ada dicek tiket teman-teman. Subur Jaya. Kung Fu Panda dari SCM Trans. Menuju Masjid Al-Jabar. Banyak yang ngoyo teman-teman. Marita, Omar. Teman-teman, gacor nih kayaknya nih. King Tunas Jaya menuju Masjid Al-Jabar. Mantap. Mantap teman-teman, gacor nih, bisa apa nih teman-teman, asik. Arita Trans, Aprilia dari Arita Trans. Gacor. Teman-teman, terpantau nih satu unit kayaknya bis Mutiara nih, kalau sepintas dilihat nih kayak Mutiara.
Ya, Mutiara Honesty. Wih, mantap. Hanya menyapa aja. Oh, arah dari Masjid Al-Jabar keluar nih di warna hitam. Estran. Teman-teman nih, dari kejauhan udah kedengeran suara basurinya. Gacor nih. Ois. Ramai ini para mania. Biset ya. Oke nih teman-teman. Bunyi nggak nih? Oi, Sobat Cici dari Kakak Trans pulang dari Masjid Al-Jabar. Mulai ramai dengan para mennya teman-teman deh, yang pada hunting berburu bis basuri. Sini juga ada TCI mobil basuri. Terpantau teman-teman, habis Mutiara nih pulang dari Masjid Al-Jabar di sore hari. Lampunya udah pada nyala nih teman-teman. Ayo kawan. Ya, tidak nyala basurinya. Bukan Mutiara ini ya. Percis kayak Mutiara.